Ia, ia le tua le tai au. Aftai foi le loto i le lo famale anga le leo le tua. Loto e fo ina fo i le nei tai au fo ia man le foi tai au mata ko fie. Foi ona e ma le fo mai foi ma foi ona e tula i mai yo to fanga sa e to fai. Ia le foi o tato to e mafuta le nei tai au e ale le tato por kalami. Ia e me se foi o le tato fa som i le fionga le tua. Ia au se fa malo se foi mo oil ne ia so wa foi au nga le mo le fa pe naun fa fa le yai a le tai au ia i le so fa man malo le tato li o Yesu Kiriso ia fa felo ia tu to yo folo fatu tal fatu pa ia mane malo le tato ainga tino Kiriso ia ai me se foi o wo ma pa anga o e foi o masani i lunga le tato por kalame ia fa tal fatu ia o le tai au malo le se fu mia malo le se fu moa malo fo ile fato to e au manga wenga le va yasu da tonu le tau fi mar fa mo le yasu le tai ya o le tu lava o ia na ia so sonina e tato i mea uma sa tato iai no fafo malo fale lava le mesa anga iai le tangata ia mana ia fuafuanga ia a le lofo le tua le mai le anga le leifa so le tua e le buta ia le tai au natu ia o le toe so onga nei o le tato por kalame ia o le tato manu tai au fale ganga ia fa pena foi ona o foi se fa sininga marosi ia e me se foi o sina fa mafana fanaina ia o lo tangata ia awa foi le nei aso ma ia au matiu te mga luenga le fa penga na nga tiei le tato ainga ai te tonu ai tato tele i amata ia e ta sanga te foi sunga le finga ia Mike mo stato inga le tai au ia ona tato wa mantai le mo tato ta au pe ia ia la sunga Mike mo stato pesel le tai au e ia le tu ia on foi mai le ona amata le tato ta au pu le tai au na va Jesus. Yeah. In oil, fala in oil vi inga. Halleluja. Thank you, Lord. Yeah. Lama bersama lu, mati jauh inati at oil ni yasu. Tua oil te manga le shwaka te manga e te oil alin oil di inga sana hallelujah ya oil ya la oil luina pero swaka manu manu hallelujah amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. La tato, tatalu. Amen. Hallelujah. Matou whanuina o ele tua ni tai au.
Mātou whapaleina o ele tua I le viinga. Wai ono mea matatau ia te oelo lava viinga. Mātou o mai le tua le nei aso wa toi whapopo ilo mātou ola. Mātou te avatu le taulanga o le whaftai ia te oe. Mātou wala whai mai fo ili nei tai au fau. E le whai titia le tua I o mātou loto mo mātou nganga. Le taulanga e tuina atu ia te oe. Wa oe au le malosi o malava. Oe au le pule. Oe au le manava. Oe toi tuina I te tonu ia te I mātou. Nei tai au le tua. Mātou whapei fo I o mātou loto. E tatau lava ia te oe le viinga. Tuina atu ia te oe le tua le amatainga o le nei polo kalame. Se I o oilo na whai uina le tua anga le lei. Ia ngai atu o lau a fionga le tua I lunga le ea. Tutono mauta malawa. Anga ngapa ia wala au lia whapitoa oe. E te wha atoa le tua le sa wali au o wau. Tuma watu ia te oe le viinga nei maso umai o oe le whaavavau. E whaavavau lava. Amene ma amene. Amen. Hallelujah. Ia ole whaftaina male. Whaamnuna I le tua le reitai au. Au foi ona tātou. Avere whaasangi tātou. Mori foi la palapa o malo. Wao le tua lava nei a te ina mai alo soi fua ma so mātou wola nei aso. Ima whai foi ona tātou toi wheloa. Ima whai foi ona tātou toi whewā ia I lunga le tātou porkalami. Ia wā rawa se whasoa. Ia o se whaamalo si au fo I ala le tufatu le fionga le tua. Ai manatu. Tai au nei, o le ala tātou toi so le tātou mta upo te una ta oto mai ei le aso nafi. Le tātou te iei le mta upo e onu. O le la unga lava Yesu I lunga la maunga. Ina ia tātou I loa mai o tātou mautino. Mea uma lava o lo ta oto ele fina ngalo Yesu. Ia mamea lo fa pena ona fina ngalo Yesu ia tātou whaia. Ina ia tātou manuia. Wa pele na mafaso ana fi mta upulea ile te miole o lau fuai. Ia po mea foi wa ma pena ona e ave ile tua po ni mea foi wa fuai ile fo fi mawole so san. Ta au nei e sisila el foi po lima ngaina. Inale la so o tatu tau. Le la tatu o le meta o te talo pe ona foi ona o mai Yesu le talo ya te tanto. Ina ia tātou te talo, pe whawhewheo le tātou te talo. Ia pe whawhewhea foi ona tātou whaia le meta o le ana pongi. Wa mea umaia le whata oto o mai Yesu ila na lau. Ina ia whapena ona sawarivali e li tangata. Ia ma whapena foi ona o ngā ilona ia foi se fua malo tātou ona. A wa foi lona ia tau mawhai, ma lana ia sa ilinga. Ia ai mai se o lana ia ta penanga a wā. Le vala awina ia male tofi o tofi ia le tua ta ala nei ta sisila el foi upo lima lela o foi tau atu ai foi sa tu spaia le pertato foi tau fatasimo o leta vai upo lima foi mai te a e tatala awane e pe o tangata pelo a wala tofi tu ma tatalo su nako ma fitala inga ala ina ia iloa ila to e tangata moni o te faiatu ia te oto ua maua I lātou lo lātou tau. A oe, e a e te tala. Ina ua tuia I lo ua whiawhi. Mapupuni lo pui pui. I le e te talo ai lo tamā o le langi. I e te talo ai lo tamā I le mea lilo. O lo tamā fōi o lo o le sila sila I le mea lilo. Na te avatu whaaliali se tau I a te oe. A mede. Pe o le vaenga lea lele o amatamata tueli mai ki te au ne. Aleluia. E peo le fo wa mai Yesu I le whainga o le titalo. Ia le E ma nei ale tusi te atato whai tau ma mai o le leia le talainga lea Yesu. Lewa uma ona fitala Yesu I mea kau fua. Aleluia. Amen. E pe le mo tato so e nafi mtato tatala noa fo I tato tutala. A le pe o mai le asole nei ma le toso o ngal tato ma luta e fa le. Le foi la wa o mai foi Yesu tano. Amen. Le foi mele foi upo lima o tato mita o puta e ne. Pe ai tano. Awane e pe o tangata pelo. Amen.
Orono winga, e loa lele ala Yesu le ko inga kakalo tangata, kakalo boi ma le kakalo kangakai. Hallelujah. Amen, para kakalo kangakala, e ka wanga kakalo a ele o ye foi lo maloko malona langona e te. Ai. Amen. Wa le pe fai mai Yesu. A pea e te talo, awane e pe o tangata pelo, wa la tau fia tutu ma la tau fia tutu ma te talo e sunako ma fitalo inga ala. Ia I loa I la tau e tangata. I ole si mea le peia o lea e foi lea. Peia e kele ale fitalenga Yesu ile foi lele ile ku foi lele o le tangata. Hallelujah. E foi lele kaua inga e peia le papa a Yesu foi lele anga ile bi inga ave I tangata. Amen. Awale mongela ma le fa maongi le fainga o le kakalo o le tangata. Ia pe wa talo ina ia fa la wiloa ia malesi me hoilele ia pe wa ka kalo ia ka wa kuai tangata ia o ia lewa amen se pe se me fa penale au mai Yesu ale pe ole pe fo ele mata u pona na file tu la ngare fo ia pe ia ai mai Yesu le upule ina ia o ese mai tangata mai la ngona fa tangata amen amen. Ia wa moni am fa maoni talenga Yesu. Wa se tangata ho ye le o tangata uma ai tangata e fa pena fo ia winga ma la to fo I la ngona. Hallelujah. Ya a fa se me ia mana fo le ina ia praise me ka ia. Amen. Ia awale avela le vi inga ile taun ave ile fa mo. Amen. E pela le foi mai Yesu I ta mata o purta ia le. Pai mai e moni, o te whai atu ia te outu. Ua maua I la tūro la tūtau. O ia leo whaira ua maua la kōkau I pia whapeo le to inga te talo lea le la te talo e le tangata. E peo le te talo le mana o Yesu. Ura ka kalo inga ia mongi ala ka kalo ma ia te talo a ili mea lae e te mana o mia. Amen. Awa pele a mai a Yesu I le tu inga peo lai a mai whaala paka inga hoi le e Yesu e ala I lana launga. Le ko inga kakalo I kako. Amen. Pele a le whai mai a Yesu. Ia awala ni o tato peo tangata ia te talo wha. Awa lea ia e maua fo e la koro la kokopi. Inga la kakalo wha peo. Lono mi, o kako ilo fo lana tato tau ia maua. Amen. Ele o ka ua mai la ia Yesu po la le ka ue mau. E pa wale fai upo le sawa I. Ua maua I la tau no la tau tau. Pea ka ko kakalo la wha. Kakalo wha wharsai o hoi le pea wha ke longa hoi le ka ko kalo ngoe mafi. A le fai upo la e ono na sauna. Fai mai ya oi. Oi le rithea ngai le upo le. Oi. Amen. Wow. Ele o wha pe mai Yesu a oi a o koura le ka le sia. A o ko kakalo o wha pea le o ko kakalo le ai. Oi, kongo ale o ponta ele o po Yesu. O le foi mai Yesu ka ya ni. Nela o feta lá Yesu foi mai. Oi. Wa foi wa. Nela foi mai Yesu. Oi, pe a et talo. Be, mai ina au atu ye lo wa fefe. Ma puni lo na pui ile et talo ai lo tama oi le meli. Lo tama fo, o le sila ni meli. Na te abatu whaali, hali se tau I ati, oi. Nongo me whailani whaingora kakaro. Amen. Mene. E peo lewa whaka akia uma mai a Yesu ia a wala ma o sikepu e whai ele me. Amen. Na mai a oi, a whapela e ke kakalo. Ia awange e loa, awange ia mai ia uwa kwa oi e loa whiawhi. Amen. E pei ma nei ale e le whai ukune e la ufo ia whai tau. E me se fo lo ia pa ai atu ngai. Mai a oi pea e te talo. Ina ua tu ia lo wa fefe ma puni lo na pui ile e te talo ai lo tama o ile mea lilo. Ino winga la le manga o Yesu. E ai ka kalo. Ia e ke kakalo ile ilo wa fefe. Unu o ilo fefe. Feale mea ngaua e ilo ai ke lo fe lo ai malea. No wanga a fefe ke kalamo ai mai Yesu malea. Amen. Hallelujah. E peye o le tala hoile le amen. Pe o kala hoile le ya kavika.
Mana ia tala ia ta vita le mabu. Fea fenga mafuka i ka vika maletu. O pa mamu. Amen. Hallelujah. Nga e whailoa ia ka vika malonga kua ia so uma. Amen. Ele i kaukulia la ka vika whapea ia alu se whasape alu se ole ase mea. Amen. O fea le mea ngawa e iloa. O ngai ke iloa whailoa i malea kua. O wa fea whenga. Amen. Ele kaukulia la po fea le mea le wa. Kako kele kaukulia la po fea se mea ia. E magai a fo le mea nga ole. Ai o mea ia ngā mon mea lawa i kele, mo tangata o kele. Ai pe ole a mai ale upua Yesu wa oi. Amen. Olo ia ale kua ia ki oi mea umai ke ia. Aleluia. Pe ke foile ke malo lo ina lo la au. Na ia ile kua ia. Amen. Amen. Pe ke ko kongo lau ka vale. Nga fo ia ile kua ia. Ono fo ia whenga ke rua mafuka i male kua. Amen. Aleluia. O fea lava se mea panga noa wa e loa ma e silfia. O se mea le leilea wa lua mafuka i male kua. Sili aku le ngā ngai loa lo sausu. So kai mire fale. Ile imi se mea mua le fale. Pisa. Maiki. Pisa e lau whaangau. Ia ele aia ma se. Amen. E kau mawhai aku se kakalo o iai. Maa. Salavi mai ka makiki mo. Amen. Ai peila ole kalinga Yesu le sau. Ya oi pe ai watu. Amen. Pe ai titalo. Ina watu yelo wa fea o fea na le fea ngai ke masangi nga lua mafuka i male akua. Ele aia ma se fala belave Yesu. Ole anganga o ke whainga. Amen. E ke kongeki e kufoia. E la koe fugu le leia. Amen. E pe ole e pe foile le o va ku foile o fa ka inga ia le o na ia tabi. Ia wa le si mea mafuka i ka vika male ku. Na mafuka ka vika male ku le va makua. Ia le. Nga o ma moya me ala ia. Ia male va makua le ai ma se mea fa la lave ai. Ile mafuka nga ka vika male ku. Ai nga makua fa mangwia le ku ia ka vika ko le. O mafuka ka le. Amen. Au whaila ka sau ka vika inga o sau e alu e awen me aironga usu. Ai ngā lau ka vika ngā. Minga anka koe loa, ina mafuka ngā ka vika male. E laku ka vika skami ka mai ke laku e. Ke lele loko. Ai sea. Ngā lai mafuka male kua yaso uma. Amen. E mafuka male tua yaso uma e ala ka kalo i ori. Pa mamoi. Kalang ki kalama. Pau ia i ori pa mamoi le asisi. Aleluia. Le asi si e fai aku i se kala wala ngar pa mamoya mamo. Al kemi ma ngai ngar mafuka ngare aku makabi. Nama ko isa lo ko ya le alanga ka vi kai ngamal nga mafuka ngamale ko. Le fa la nga mai le ko kali ka bi. Ele mai fa nga ingar ka. Amen. Wale foi mai Yesu ya oi. Pea e tetalo. Nau tia lo wa fe ma puni lo no pui ile e talo ai lo tama o le lang oi lo tama o le meri lo tama foi o le sile ni meri ona te avatu se tali fa ali na te avatu fa ali se tau ia te oi amen ile ilo o ma ka vika a oi nga fa lo ilo ka vi le ko mi ele amen. Na lua ka vika i ol pa ma moe makakalo ia ma fai ia longa ia kaimi ma mafuka i male. Anga ole kaimi inga ua fai inga ka vika. Na pula uma makalela rolangi makaka uma isala e luma ai makua fakula ia ele kua ka vika. Ono lea, ole leo la maftanga male kua ia la ia kakalo. Wa ole silea penga ma anusi o ka kua kakalo. Me. Le sile va inga fa pena fo ina fa ta ua pe o kala Yesu. Fa ta ua ka kal. Amen. E mo miara ka ku kal. Mai ai. Iso se mea ka ki o ye ka wan ka ku kal. Ono le sile va inga pui mai alo so i fu mo ka ko. I mea tatu te nga i ma mea ka ku ki o ngai. Por ka kal. Pi ma ku ma ma ska ka ia ngal mo ya ku ngai ka ya wa da ko re se ka nu. Amen. Ka ke fa kai ele atua. E o alanga le ka kano. Amen. I gisi fo yo kai. Ya ala ele wa ngelo lai pui.
Hallelujah. Awai, fa kwala kai ka kala ia fala lave ku fa se e ke oki ai pe o ke oki ai fo. E fa kai ola ile angelo la sa ku ile banga e ku ia mai ka ko malave inga mai ka ko mai fa lave fa pe. Amen. Le peila fo ile le ko au mai Yesu mata u le ta au nem ko fa manga ku mai ka. Ya, e awa ka ko ka. Ele fa pe ho le ole umiro ka kalo por por ka kalo a ole loko ia male la ngonga fa ye ka kalo amen wa ya fo sia ma umi yer ka kalo ia ai amen e pe pu for ka kalo ia ai le so o a me ia pe ole a ma Yesu ole a lu ma ka ngale nga ma le ku pe a fa pe ai e ke la ngonga inga wa mo fa penga nga ka ko mo mi ka ko ke mo mi o marca kalo ele ya si sele mo mi ta amen ka ko mo mi ar talo pe on fa mga ko ma Yesu ka ya ori ka ko kalo ai su se me panga ngoi ke ar ki ro ma fu ka male ko wa fa kwala le o e fa fu ma ya ele ai mo so ke mi ava ngo ke ma fu ka male ko ro fa ka pe o ngai no fa amen Wai kau vai ko karo ya. Ko sia ko ma ki fa ku ya ki. Kau fa ya ko lo ma fuka ma le ku ya. E mo ele ka ma ki fa la ve ya. Ya ye kai mi panga noa. Ko le te mi fu ma ye le ku. Kai ho le quiet time. Na ka mi nga o ya ia ma fa le ma le ku. Ya ka e fa ya le o ye ko lo ma ko lo fa. Alo le ya ma se si fa la ve ya ki. Kai mi fu la nga ke la ngonga ina. Pa i mai o le akua i aki o. Ia ma le sau o le li i aki. Amen. A wha pea lai wha isa kua e taimi a lai wha ia kuka alonga la wha ngā resipi. Ia ele furu la le mea nga. E whai ma wha me lapi. Ai, lea e au mai fo i lapi ta inga Yesu. Ko leo whi talai fo Yesu ta au ne a kako. Ia, wha isa kua e taimi ma le akua. Wha isa kako kaimi ma le li. E ke mafuka ingai o ia ma fesosangi mai foi a kako. Ia ma au mai foi longa nga pa ia e kau ku ingai kako i me uma kako kia nga iai. Ia peo sa oa matamata atu na tai au ni tapu kalame na usunga Mike. Ia lea foi la anuatu lea fine naitu. Ia awa foi se whanumanga whalenganga nei tai au so o elita malu tai au. Ia le tua malu whaso e lau sunga ili. Fonga fo e tatou por kalame le ua e se fu i fale mua le tai au ia fa pela le toi mo so ua vano ma na ia fa longo atu fo le tai au ia ai fa tai le tua nei fo ia so fo ia toi fa popo lo tatou ia ono le anga le fa so mai o le li toi fatalo fato el tato ai nei lungo penga te failangi fe lava se vaenga o le nei ke lope o lo e whaafonga mai ai ia whaamanui atu le to e tusa o lau whaafonga i lana upu le ua e to mua tia whau i le ngai fuai upui o le tato o le si vaenga o le tato whaasoa po le launga Yesu e tutusa lava e tutusa lava male o onga Yesu o le foai nga sila fia le leia la Yesu a whai le matua ia o ina ia tangata i le foa e unga peile la tau foa i al foa ia a leo farsaio Amen. Umalola ia nga o Yesu al foa mai lo le Yesu so pe ia ka unga o mal tatalo ia te outou inga ia awane i pe outou tangata pe pelo pe o upo Yesu pe outou tatalo awane i pe oe o tangata pe pelo a wawala tau fia tutuma tatalo i sunaku ma fetau la inga ala ina ia i loa i la tau e tangata e kai pe ala le awa onga le tatalo kai pe la onga Yesu al foa i le sa tatu ia nafi Amen. Almana ia yo le upu whaperitani ia le nau whalongolongo to e mentioning a tai au nei. Wa so quiet time. Ia kangwa uye koe whawhaingo fia tili mo nei whanau ie
wa ai so private time wa ai le wa me nga le au mai Yesu oi le te whafonga matai au nei oi le moto tangata e tatalu ina e uatuia i lua feafe ma pupuni lo na pui pui i le tatalo ai lo tama oi le mea lilo ai sea au au lo tama fo o le sila i le mea lilo na te avatu faali ali se tau ia te oi peia o le o ina Yesu o le foai ai foai au ai te fo au ne i loe lo lima tau anga vale le me fe lo lima tau matau ai tatalo foi ia ulu atu i lo fiafi ia ila taimi foi lele ese mai taimi foi o fiafi fale ai ai morning fa maoni so no vai so quiet time te moala le quiet time pe au te me te alu ai lo private i lo fiafi ma pupuni lo na pui pui ile tatalo ai lo tama oi le mea lilo mana ia tele la le fa mai te ina Yesu o le au ino o tatalo fa me lo le Yesu wai moni o te featu ya te autou ua maua i la taulo la tautaui oi pe e tatalo i nā ulu atuia i lo feafi ma pupuni lo na pui pui ile tatalo ai lo tama oi le mea lilo o lo tama fo i o le sila i le mea lilo na te avatu faaliali se tau ia te oi e leo le me tumu ai tangata o le mea lilo pasta tai pei o tala Yesu ina ia i loa o tau e tangata awane o tau pei o le tangata pepelo e fia tutu mata talo i sunako amen ia via le li mai le Yesu le fasol solo inga pe la onga Yesu o tatalo au tau tatalo awane i tau tua tau upo ali e peio onu ese amen o le tele o la tau e talia ai i la tau sori e kasi le vaenga e se tau o le o ina Yesu o tatalo awale tau tu ya au tau upu wa ila kai mi foi le alo lo ka kalo ngalo lo upu la ma fau fau ye sa lo le ka kalo le si kamalo sa va ali pas e kamalo artia mela le se kau fa mam lam matu nei fa na le fa fonga mata ni mele ole awone i le fe me Yesu awone i tau tu ya o tau upu mele ole fa o ngao upu ho ie se ole atua ie le manga o miengi upu e kau fa la e le atua au mele sila me le atua ia moni lo loto amen ai pe la talo tama lo le fa nga mai wo ma fa tama lo po la le si me so o lan kakal eu ke inga ka me ki falong long o fa me merko inga o oil ka muta mela le mawele tau tu ya tau upu e pei onu esi me le Yesu o le tele o ala tau upu e talia ai la tau a auto le o tau fa pei o i la tau a wawa sila fia e lo tau ta ma me o tau matiti vai ole i ole atu o tau ia te ia e vai lele ma i ole au ina Yesu ole ai tātou tele i tatalo tātou tele i whaatonga mo le atu was loa na sila fia e le atua mea tātou te matiti vai mea tātou te mnau mia amen ele Yesu ia whaapea o tau on tatalo wa olo Yesu tatalo ia le peua le ia se si whaafonga mani tai au ia o ina tatalo le li amen lo mātou ta mai o le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia whai alo fina ngalo le langi e peo na whai le langi ia e whai mai ata i mātou i le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso ia e wha ma ngalo ia ata i mātou ia mātou ang sala e peo i mātou fo i o na mātou wha ma ngalo i nātu i e wanga le anga mai ata i mātou aua foi e te taita ina i mātou i le toftofonga. Ai e lawe i mātou ai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana. A tō ma le vi inga. E whaavau lava. Amen. E malenga whaararo, past. Amen. Aleluia. Ia le tua. Mālo whaasoa nei tai au. Pea lewa e tatalo mai foi i si foi vaenga o le tātou
tau. Ana toi pola whapi ia tu samale. Mana ia fo ia le o ngā Yesu. Peo fai upo e fitu le lau. Abato e solo ngona tai au. Amai, au tau tatalo. Au ane tau tu ia au tau. Amene. E pea wakulo longo ngā foi le whape i le mele. Ma le vanga mga ole akua ka wakule mga onga ngai au. Ana ka ambilo i ora kukat. Pei foi na ka pea waku ia ki o esu. Kume ia oi. Amen. E ka ambilo i ale wha makalanga ka ambilo i o. Amene. Na wale vanga e ma wale vanga i longa ngunga ka kaulonga ka umele mga onga la e chau mga ia. Amen. E peila ole upule a Yesu le sawi. Au tau tatalo, au ane tau tu ia o tau upu. Ia, o nga ka ambilo ai ale or kakalo le, ala wale vanga i loa ele, kua le mele ki kakalo kua. Ia, kau le mele mga o ile, kua whaale wa kuia no mga o ia ia. Amene. Rau winga lale mga o Yesu, a kako kakalo sao. Amene. Kalo a kakalo sao a nga umanga e kalo kau no ile, kua le mea ngau e mga o ia mea la leo kakalo foi lele kakalo kami oso e kakalo ai ke fiu e fa kalile manga o marka kala sa o te ka mangao o e le ngai fia le fa isa o so fi au pola ale ke fa kali a pole ale melenga sa o le usole ya ki oi amen e ke fa lo ngo kwala la ya ka amilo ale foi ngorkala e wa ngai fa ko fa pe ka uma ya me nga e suma e la suma pole ale me nga e manga o e pe fa pe ngale la ngona male pe fa pe nafta lenga Yesu le sawa i le tatum ta au pule tai au le fa mai awane i o tau talo oi awane tau tu ia o tau e pe yon awa fate i lato o le tele o lato upo e kalia i la upo e vai lai amen pe la ngo fa ya fo ile le la u i lo ia pa so atu tai au nei malo talo no atu o le finga ngano le akua, ele mga ole akua le umbi or kakalo por pupu or kakalo. Al pawale mea le mga ole akua, ole ale mea ngai ka akia e lo loko e kusa malau mga onga malau kakalo le wabak. Amen. Amen. Ole mea kongua ngai mga oa ia Yesu ia kako, ngako kakalo. Ka usa oi le akua nau kakalo. Amen. Ia e mesea la ko nga kakalo ia. Amen. Aleluia. Wai peo ngau mai fo ia Yesu le, pai upeo. E peo lai take mai a Yesu i ngā oe a wai e alo mga o ngā whapikoa. Amen. Ele a mai alo mga o ngā whapikoa e kukongo le kalesia ngai loa o mai le kalesia alo mga o ngā whapikoa lai. Amen. Ai pea ngā alo mga o ngā lea le whapea Yesu a e urua. Ngā oe a mai a. Ai kalangoa fo e lai a Yesu e ke whafora umma ia mea umma. Amen. Amen. Ai sea, wanga oe male a kua le whafonga i lau kakanga. Amen. O afo i mea ngai ke ui ai ma mea leo ke ui ai. E pei ole winga ngā ole kalenga Yesu. Ia ngā oe a mga ia. A wai le asi si o whaalongolongo mai lau kakalo le po lau paia taimi lea oe ma lea kua. Amen. Wan ke le whao isi kakalo e le ngā kia fo. Ia le kakalo isi su ingia lako mo. O ngia lako fo i kai ko lua wangere kai au. Amen. Io e. Ia, o kakalo la ngā, ia e le whai ai kukongo o le whongkakalo lau tele. Ia. A oe ama le akua e lafo iai o langonga ia ma lau mga onga lea. Wai la ia si e, wai a venga mga onga kongi o, ia, e umae ngā kakalo ia a waso o i le la lorani. Ia, kakalo le whapea pe le ama ia Yesu, a oi. Ngā oia mga ia, e ke whafola o mai e mea ngai lo loko. A wai ke le avea o mga mea ngai usau mea ia ngai pakingo a ia ki o ia. Lau lava ia ngā kakalo ia malo lava ia la, malo lava ia mga onga ngā ngawa. Ngawa awa male kua la sila fia. Amen. O mea la e whainga kāma e ka ua i kukongo kakalo lau kele le kālesia. O mea pakingo ala ngā oi e ke ua oi loa whiawhi, ma ka oi le kua. Amen. Ma whaaleo i le akua lo mga onga nga. Whaaleo i le akua le mea ngai ka o koelo ro. Amen. Wai whainga kao nga e whaasoa pe whainga kao. Whai ngai e vea i kanga. Ia wai ki re kari kungu inga umana pa kangaka. Hallelujah. Amen. A ole.
A lau ka kalo ia lea nga o ama lea kua po o lau kaimi lea mo lea kua. Ior kaimi la nga o a mea umanga ike la ngonga e whaasingoa ia o ia ma. Io mea la nga e ka ule kua. Amen. Ia o kai ka kalo la nga lefe mai Yesu. O wana kau kui. O wana kau kui a kako. Kalo ka milo. Amen. Wai ko nga ka kalo fa pega, ia ko ka kalo keu. Amen. Mai ka kalo ia keu fa pe keu. No, pa war mele mga ole kwa, kala ka ko kalo ko sa o para mga onga le ka ko pe mo. Kwa le ka ke ia ka ko mta o puta ya ole. Le ho fa pe mai ia Yesu. Mai. Ole nei, awane o tō whape o I lātu. A wā o sila fia ele o tō ta māmea ua o tō matiti vai. A ole I ole atu o tō iaki. Pa vai lai. E ka hokele I ole I lea kua. E wale vanga sila fia lea kua. Manga o nganga ke ngohu maoi. Amen. E ka hokele I ka ufo I lea kua. Mea ka hokele manga ngao. Ule vanga I loe lea. Ale mele manga o lea kua ka kua. Wha lewa. Amen. Lau sila fia lea kua manga o. Al manga o nga fo I o lea kua. Ia, ngai ilo si fufonga le fo ilo leo. Wha leo. Amen. Wha leo le manga o nga I lea kua. Wha leo lo ka ko manga o nga I le mea le ka ko ke mo mia. Amen. E pei fo ya ko kongolo fani. E mo ia ngai ke lua mafuka malo wakari. Kere kai a e malama pola le mea le manga o lo wakari ia. Amen. Amen. Se lo ngala fa ya ko lo kali ki o tat o ke fia anu me le fa ko mara malama le me le mga o lo kali ai pole ale mi ngalo ngo fu mala fa ga ko ngole fa ire kai mara malama o pe ale fa ale o me la fa ga ya ki le me ala mo bi la ko. Amen. Fa pe nga fo ile le fina ngalo le male upo Yesu le wa ya ka ko. Male upo Yesu le ka ko kala ngoa le tai ale ni. E mo mia fai loa. Ka ko fai loa le ko e mo ia le chi la fia le ko me uma ya ka ko ale me le manga o le ko so se fai ko sa. Si e kala ngoa ia le ko ngi kai. Amen. Alleluia. Se fa le o ia lo la ngonga I le ko. Se fa le o ka ko la ngonga I le ko. La fia fa fonga le ko I lo leo. Amen. Ele fa pe ngal kai me fo ye ku po ka ko fa fika o limo ya maka ko la be fo email la langi ye wo ya fa ko ama ko le ku amen amen ke ile le ku wa le ko ka lo fa pe ku so wa le ba ga ya lo ngi fo ko sa wi ngo e wa ku fa la be ya ki amen amen ko sa la mo fa pe nga o mala so fu ngale ki so fu mo ka ko ngola. Amen. E ke a luar fo pa manga kuaro pa mal kai me ku pol fara bela ve aqui. Amen. E fa penga foi lá ka kom ta o puta ya on. Paisa o kai mi male ku. Paisa o kai mi male ku. Paisa pa ko kai mi male ku. Wala me uma ngai ke ko fu wai po me uma ngai ke manga o. Ra u le ku. Amen. Ta u le ave ile ku. Me nga le manga o ile ku. Inga ia e ulu aku o ia ma o fo ia lo wa fe malo wa fe ka uile aku lo manga o nga ye amen pa so ile aku la fo le me nga ke struck oi po le me nga ke anu ma e ka o polo pa ala wa fe so mi aqui o ke ka o ka uile aku amen ai ka o fo ka ke ro ke ka ko muinga fe so ngi me nga ye ele ana ke le ka ko muinga mo fo ka Aleluia. E ila ka kai so songi mo ia ki oi. E ila ka kai ke ba ko ia. Au si o lo fa ala ia ki oi. Amen. Ya pe o pa ka vika. Le ia mo wa ko yo au le ko. Amen. Wa le oi ma fa wa au e ke mi fa le ko ngoi ki fe so songi ma e ko fa kuinga. Awe o pa uli mo ka wa pa uli mo ka ya ke le au dia ka ya amen amen ele pe ole talenga nga Yesu le wa ka ko ka lo ngoi ka ya ngai te ta
Amene. Ia, fai sau kaimi male ali. Fai se ka ko kaimi male tua. Ia ka ko ke so ai. Ma ga ia kaimi kusa kaimi le kusa le. Ai foi ko la inga le o meu kala nga fale ai. Ba ga ia kala nga mereka mai kala nga ia. Amet. Pa so mai ki ngai ke fa so ai. Ele. A pengale la nga Yesu le ama. Na oya male ko. Kala nga ile ko. Amen. Kala ngoa mai le akua e kala ngoa ile akua. Pero kala ngoa nga foi le akua ma kama e var fakwa. Nisi menga ele fa pera ka kulia se le far sapo se menga sa ele ma malo le akua felo ai ma kama e vale nga felo ai le lo ko pense me la lo le fakwa anga po la lo se la au po pense me ko ko fakwa anga yeke. Ma felo ai ya kama e ma le akua lo ma man. Amen. Ele. Sa male aku ai longa mamalo. O aku a kauma e vai so le felo ai le mele wa uma fofo ai nga felo ai. Ah, makua o kau kia nga felo ai. Amen. Ai o fale kongu fo ka ngaka ma fa pe nga nga ia fa ka nga inga nga sala sa ku. Yo mela nga makua ai ele fifi ela le aku mo no lang sa. Ele. Yung ka ko kal morta au ngi mo le ka ur ka. Yeah. Amen. Ya le lo foi po o se foi ka kalo ia e mangui ai. Amen. Le foi ka kalo ka ko kuli po ai foi nga ko kuli pe ko kuli lo kamam ko kuli lo kinga ma kuinga ko i lumo le ko. Le are fo fuanga le ko ya o la fo fuanga le ko i kia. Yo me nga le waka ko mangui er kemingi. O nga ye le ka nga kasa ka kalo mo. Amen. Ai for ka kalo mo. Pe for ka kalo Yesu nga le Yohane ya. Ai ka kalo foi Yesu mo kako. Vai lá e vai o ya Yesu kalo Yesu mo kako fa mo ya ka. Amen. E ora ko so ku ngata e oni ta tu ta. Ma ya ka kule pe foi o mai au mai foi le fai u kule ai e van. Wa ya le foi ya o Yesu le ka kalo le. Wa ele ai angi ele ayangi ngia ele ko kuwa Yesu ngia nga upole mako ai fai ka upole ka kalole e mako ai shek ia foi nga ka kalole. Hallelujah. Ele ia ma se upu fa fai ka po se upu e ke fiu ka ma fa so nga winga ma a le mako e fa ku nga le mai ai Yesu ka kalole ko ai mala le ai. Amen. Mai foi lá Yesu fa ka inga ma fa ka kia mai foi Yesu le ala fua. Ia ka kau foi la nga halu mai ka ko ko kalo le mo ama Yesu kai mi ngai ia mar fa kai ka ingor ka kan inga ia ka ko wo ai o foi ngi o ka ko ka ku foi ka ko amen war kele foi ka ko pu le foi mai Yesu i fa pe ka ko ke sawa le ka ko fa longo le ka inga le nga o le ale me au mai ke ka kalo yo ma amen ia Malaysia me au ke ka kalo ka milo Hallelujah. Iyo, kalau sao ka kalo nga mo ko la kuai mo ko hit lele. Amen. Ole ko la ole mo fia fa ma wi mai le ko ya ka ko ar ge fa kali le ko la pe ta ko mga o ka ko ka kalo le fa ngai ta miro ya an bele mga ole ko se ka mo ya mga o le mo ko lo ko mo fia fa lo ko e fa mai. Amen. Amen. Pe yo le ko fa so aku nga ta ne tam ta. Ya ai ia le ona koe pasia ko polo inga kai ku Vi ele tu haftai lo sunga mo le faso te lole la ta faso lo nga ile si vai ngole vai ngalo no tolo la unga Yesu ia le wa umana o Yesu le awala o fuai le wa o maile le faingol tatan ia fai pula suma fanga suma lima ia o lo o Yesu le awala o fa mangalo. Amen. Melio Yesu ile moto tangata. Awa a fai tau te wha ngalo ina atu tangata i ala tōng sala. I wha ngalo ina foi o tau e lo o tau ta mā o ile langi. Ai a fai tau te le wha ngalo ina atu tangata i ala tōng sala. E le wha ngalo ina foi e lo o tau ta mā a o tōng sala. O ka se whai ngō fia o le au wala le ua o mona whata oto le tātua li. Le awala o le whamangalo. Ia wa umana o ao foa ia o ao mai le awala o le tatalu.
Mai le Yesu. Ia e whaamangalo atu. I tangata. Anga leanga mes tangata ia te oi whaamangalo. E leo leanga mes o tangata e anga leanga iai. Ne ai anga leanga mai whaamangalo iai. Wa me tau ai me tangata ia te i tātou. Ma Yesu. Whaamangalo iai. Aisea, ina ia whaamangalo ina fo'i o tau. E lo o tau ta mā o i le langi. Ai a whai tau te le whaamangalo ina atu. E le whaamangalo ina fo'i e lo o tau ta mā o tau wanga sala. O longo winga. O ai tātou la tātou le whaamangalo ai. O kākou uma o tangatang sala. Le se tangata soifua i le olanga nei e ato toa. Tātou umalava o tangata tau mawhai o tātou umalava o tangata sesei. Ia, o a me tutupu soifuanga o lo tātou iai. Le a whua o me Yesu ma le awala o whaamanga. Amen. Ia, la sunga le fiau. Amen. Ia, le wata o no tau pule bo ka o le siwa inga le mo mo whaamanga. E a kai mi o soifuanga e. Peke kere siamo peke a. E ar kai me o lolo ko le whaamanga lo risika. Aleluia. Amen. Wenga me foi le ke fai me whaamanga lo ai le ngalo. Amen. Aleluia. A le fa pe o le fai mai Yesu i. Ye whaamanga lo atu ye wanga le wa fai to te whaamanga lo atu tanga te ala tu ngosanga. I whaamanga lo ina foi o to lo to ta ma o le langi o le mele mo mai Yesu. Whaamanga lo mai ngalo. Amen. Awai e pole alo foi mai whaamanga. Le o kango sa o kai aki o le whawhungu mai kaya. Ai a onga sa ve o sa kangi ro filem. O mea umanga whaamanga. Koe malanga uma mai ai. Amen. Aleluia. Wangi whaamanga longa mangi mea ngā umanga whaamanga lo le fias pupau sanga. Ai a oa inga sau sa kangi ma wha so sa ma fa pe nga ko e lima me e lo finga ngalo malo tole e ko malanga langa uma mai ai uma me ia amen a fele upule safa fonga ye le amen a fer ka ko upule safa i ka ko fa manga amen mo ka ko fa manga lo ye winga ka lu fa manga lo o ki ko manga ko mi me nga fa ir ka ki oi amen. Ako sau foi lar ki a polo mo koe whamanga ko mai a kāku. Pawara ka ko kalai, sa kangi. Kele o koe mang malo ma o umang o whamangalo. Le o umang o whamangalo. Uile aku. Amen. Aleluia. Awa le foi mai Yesu. Awa a foi to te whamangalo atu tangata ia la tō ngasa. Le whamangalo ina foi o tō e lo o tō tama o le lang. Amen. E peo leo koe kakao mai a Yesu le fai upu leo. A mongi lar ka ko whaamanga longo ka ngako. Whaamanga lo ka ko wele aku. Aleluia. Aleluia. Ai koe ngā mea whore le whaamanga longi. Ai koe mang kual vai aso leo. Ia mtu sini ngia le, o mongi ea le ka ko whaamanga. Amen. O mongi ea ka ko whaamanga longa mara ka ko. Amen. Ia e whamanga lo i leo whapenga o ngā angaleanga i aki oi. Ia e whamanga lo i le hika mai a oi. Ia e whamanga lo i le whaiwhai mai ati oi. Me umanga. Awa ka ko ngofo i le kaiminga sawa Yesu e maliu. I le whinga kāia Yesu o ngā whekor ka lem kāro ngā ue o. Amen. Ele whenga kāwho inga whai ako ia Yesu. Ele whenga kāwho ia Yesu inga whai ako i whika ia ngā sasanga ia. Ea, e whioki. Ai, o langa o ngosa Yesu. O le ngā luenga ngā Yesu e whai a whaamangalo. I ele li. O ala peki ngā whika makangaka ngā whai a Yesu o whiang. Ai sa o ngosa ia Yesu. O ngai whenga kā koe kau ia koe Yesu na mea lenga sa we whai.
Ao le nganga o Yesu langa faia, fa mangalo. Amen. Ele koe mga kuala Yesu mea. Wa me le nga uma me nga faia ka nga kai kami inga ufa sawata nga kai le li ole ave fa saka. Ele ma senga nganga nga fa lunga ko Yesu fa be. Ia e koe kau ia koe pusa mo la ko wanga le nga mai. Ni se me. Ai fa fonga foi la ia pe fa tau foi la fionga le ko inga o Yesu lunga saka lo le au kami o le am. Ko la nga manga. Ole o kuale Yesu nga mai. No tama e fa manga lo ku ya kila ko. A wawa wala ko le lo le me wala ko fai. Amen. O se fa kai kai nga foi ele que foi la au mai Yesu le o kule. O nga lasa o le au Yesu le ka u. O nga lawa lo Yesu o le la anga ko ye ilmela. O le la fa sanga Yesu ma fa songa ma me. Ale wo mga kota Yesu le upule. Ia e fa mangalo ile yanga le mai ki. Amen. Amen. Ia e fa mangalo ile fai o mo fili. Ia mai e ka kalo fa manguia. Praise the Lord. Ia e fa mangalo ia ka kolo fa mangalo e fenga ka ia ko ka fai me nga ia ka ko. Ai fa pe ai mongilo lo koma e loa o o ka ka kongua o Yesu, ma oil kangaka kongua ke siamo ma oil kangaka ole akali i ole akua. E kaulanga ia ka ko me ole loko fa mangalo. Wa ole si ko nga me fo ile le fa ia ki oi. O ile si fo i ko nga me fo i e anga ia ki oi. Ko e nga o ai si kula ma fo ile le wale kauia malo ma fo. Amen. Amen. Kulanga ku nga fo ye ku kupu kongolo wa inga ma me fa penga o isia ka nga fio ki ya mele ia amen aleluia wale la va on sa wale la va ka ave ki nga o mele wa ku wa ongo fa lo ku nga wa ka wa inga amen nga o kulanga ka penga ka yo e kargo sa wa ya ki o ka ma ta le foi ba que fa soa foi que ela le pole o le ku pe que fai mai que fa la inga mai que sia eu olha o me skai amen a me sia o le pele lo loco poso wa fi wa ku poise me fa pe amen o inga que se fa penga o le ku ku kai mingi a o ile me se a mai le o Yesu wala me ki nga fa pe o mai ka ku a me se ka ko ngi u ka o le que sia o mai o fa la ya ale fa mai Yesu fa manga e ma fai langa e fa manga lo se me o makua o baru ba ya mo le fika amen ale ka o kole de upo Yesu por fe kalenga por la nga Yesu i maka upo le ka ke fa so ai ka ya amen fa manga lo pe ya se me ngo e ska nga ka fa ko fa manga a fa ko fa manga lo ma kwa lu mai o le ya fa magalo ya I wa I ko fa lo mo ya nga na ka fa penga iske a o ki nga po le ase me o makwa nga o nga ku ko le ai fa siska ka ya ki ki nga ya le nga ame pa fen ka ko fa magalo ka wil ko ka wil maka ame me nga le ku ka mi ngai amen e pela le wa mai Yesu le kala ya ka ko fa fo ima e koe wha mangaku ma koe whafangu ia ka kou. Aleluia. Wa le foi mai Yesu ia ka ko wha mangaro. Awa ngai sa oi male lenga ngai lalo sfulu. Wa fai bala singa mama fakele na ole. Wa fai foi la singa ma fole la fo Yesu. Fai po suma le lima fa mai. Ai a fai to tele wha mangaro ina tu tanga tela to masala. E le fa mangalo ina fo I o tou e le fa mangalo ina fo I lo o tou ta ma a o tou wa anga sanga vai la I el makwai kau ki ala mel a winga le mo mi Yesu le fa mangalo wala me ki nga fai mai ko kungu ka kawanga fai isi me ya la tu la fongo ma me fa penga a o er kelsia ma o ele te fa fongo ma
e pe o leu a mai e Yesu i langa la unga i lunga le mau. Amen. A le ale se mea onga wa whaisisi ko kongo loa inga ma. Ia, ka ilo ia ki oe aia malau kati. A pe o leu whaka o koma Yesu le ala fua ma le ka upur kai au ni. E mo mia le whamagalo. Loko whamagalo. Amen. A wau isi mea ngai mo kua whainga kanga whamagalo. Oi. Ke whaalonga o koe lo whaku o makua. Amen. Alleluia. Whainga kālanga wilisi lau whamagalo. Ai aka ko wole upo le akua le whai. Le whekalai e Yesu tai au ne aka ko. Ai a whai to te le whamagalo ina atu tanga te ala tonga sa. Si songi ala te me. Amen. Maia, e le whamagalo ina fo i lo o tota ma a o tō wanga sanga. Te vai lai. Amen. E mo mia la lea. Kako whamagalo. Amen. Magalo. O sa i inga. Ingun whala aunga o le ongsa. Amen. Le fuanga o le ngaka pa ia le kua. Na au mai ele kua ka. O sa i. Amen. Maa fo i me kukupu kongo o lo ainga. O a fo i me e whapena o na. Ia, kako whamagalo. Unga ngā ruenga le nga sau Yesu e whai o lea. Whamagalo. Ia le. Whamagalo. E a ue whamagalo a koe mangkua kai au. E umaka whamagalo kai au a koe mangkua de fias. Amen. A wao a mea umake whamagalo. Leo karangoa sa o kua e whafungu mai tātou a inga kai au le. Amen. Ungi mea piko siringa pele ya kiwe. Koe lalanga uma mai a koe ngā mea pea o te mi. Ia ere while mua le kua. Ia ki oi foi on sa ima le fa pale. Anga o mea o mangi e fai mai e Yesu. O lea foi e malaki a polo. O lea foi e masakangi sawa i keple e sawa inga ia. E ne se me sawa e fa vis. Awa ka ko fa mangalo ngi ai o so mai le anga le fai mai. Pa feri ngai fa mangalo ali ka kala sa piko sidi anga. Mai ngala ko fa pe ngai. E mai ki a polo lo mafu. Amen. Ia kai whalonga kunga le whapesu. Ia sa o le mele le ngarue mai le nganga le ike. Amen. Ma e te kinga rola ia le mesese. Ia ai kukule mea le whai mai e Yesu e au whai. Amen. Wa wala umala ngai ka unga kako baba ayanga ia ima tātou ngā lurua ngai. Anga le ua mai e ka ala Yesu. A kako le whamanga loa ka. Ia le whamanga loa whai kako anga sale ka whamala. Amen. Ai le wala le nga mai fo e Yesu ma sau Yesu e pa mangalo ka ko masa. Ale anga alanga Yesu rungo sa ka wo. Wa mai o tau nu o fai nei mo oi. Amen. Haleluya. Ko ko alanga Yesu ro ko mai e fa mangalo ai sia wala ko le lo. Ko manga ia nga wala ko le lo me wala ko fai. Amen. Yo pa awal on me yang alfa masingo ia ku ile ku alfa masingo. Arka ko ngal wengai fai pamangal. Amen. Ko anga pamangal wa ko anga pamangal yo mangai ko ngal le lo wa ngai mo. Na fo isa idinga ile ku. Pamangal. Mangalom fangal. Ale fa pe pamangal ai ko mangku. Yo sa ko ngai. O sa to po ngal ka ka pu ka ya lagi. Ala mangai ya ka pu lewa ka o pai uma fo ta ko ka ya nei male. Ang falo lo sumo pasta. Mike. Malo, paftai, malo fo i tufa ni tai au. Fatalo fo atu se tamai a fiu. Ma futa mel ni tai au, mai se nisio tatu a inga wale mau atu lwa ai. Fatalo fo atu Elena o Gemma. Ia mai lato umala wa misi atu ila ulisi. Ai, tasi lea va inga tia fau wa tele ina mama i to tele tangata. Amen. Tasi fo i leo va inga wa o tangata i tunga mau ele i mawhaina la tau releasinga le mele ta ulfa mangalo i le vā malisi tangata. Ai, ole, ko i ngā kala fo i le masange i tātou. Mai iho wa alu wasi koe inga ele i wale la vā o ngosai. Ia ole tutu la au ato pokalame ni tae au samo. Le ai ole la vā o ngosai. Ole le wha mangalo.
o le taimi ai release ai tātou le mea ta o le whaamanga se kāku ke le koe manga kua se mea. Ai a whai le moni le tātou whaamanga o ingol koe ngā mea le ngā pe lua spulu tausanga, tolu spulu tausanga, ai ngā ngai koe wa ai ai ai. Ia koe manga kua a koa le mea le anga na whai atangata. So o le la vala ono sa i woilele. Hei, o le whaamanga, lo kai pei ala, o le whaamalo longa Yesu o supa. Whai mei Yesu i supa, lo watali i nā whaaloto tele ia oi. Ua whaamanga lo ina uang sala. O le mela alenga kupui i, ke lo le wa sila fia tatou ainga. Ai ke e lau tusi upo mara fwai sai o whai mei mea wali ia Yesu. Sorry. O makua leanga ngai me wa fai. Vai e fa malo lo te Yesu supa e fa mele wali i fa mele tala tuspa ia ua upu leanga le nei tangata i le tua. E fa mele fionga le tua o sila fia Yesu o lato ma natunga. Mele o Yesu se ale me ua ma natu leanga i o tau loto. Ia, ai sea, leanga o leo ua whaamanga lo ina uang sala. Usa o le ilo e lau ni ia. O le fua o mang whaamanga lo Yesu la ko anga sala, a le fua o mai. E whaamalo lo aku si supa e me pola me wa upuleanga i tangata le ile tu. O le wingo whaasol ni taia foi leli. Ia, o le whaingo fia ia, su e aku ave o su ele ma ia waku i su ele ma. A whaingo fia le mea lae, le fofo le mai. Ia ole release o le whaamanga. Ia. Mele Yesu la wali inga ngā aku kele aku lako kala ia Yesu wa whamalo rosu. A wā po le whea e whaingofi. Po le whai atu, whaamanga lo ina a autou ang sala. Mele Yesu supa, so le kura ia. Ngā savati. A wā u whaamanga lo ina au ang sala. Amen. O le matango fiela o mea lea, whai mai wā, mai tala a Yesu leo tusi upumala whaisaio, ina ia i loa e outou, o iai le atali i o tangata i le lalolangi. Amen. E pule, e whaamā ngalo i ang sala. Ia, whai mai lo ma Yesu i le atali, tula ia, ina avelo moinga, ma alu i lo fali, aua e te toia sala. Kasi la le va nga foi le bo alto tele tunga mau. Ia le kele ka fa longo ai foi le tu pulso i fuanga le tatu ia wa lu asko ingol le la va un sai. Ale o pumo le ai o le fa mangalo. Ia le pe sa le la fa sorta o nei. Awa ese uma wala ma. Amen. O se foi mai fa malo longo le loko le fa mangano. Ye ke la o su fa pe o se mai sa boa le ase sima. Ai uma fonga le foi ngole ole fa karongoanga ole maka upule ole healing and deliverance mo mai. Ai su fonga mo le unforgiveness. Le loko le fa mangano. O le sile mea wa kele nga mamai i ka ngaka. O le loko le whamangalo. Lala mo maliwa le sika ngaka ele i whamangaloa e nga ia le sika ngaka. A sili la, e anu la le manguia pe anu isiu. A le wa mai le upo Yesu ka e au nge peo na tātou whalongolongo i. Ia e whamangalo. Ro wingara le mere ka opor fingangalo Yesu. Whamangalo. Wilisi whamangalo. E awange wa risi me nga fa ku ma ia ia ka ngaka. Anga foi la e le whamanga loe nga ia le sika ngaka nga kile ale nga sawa ia le mangaku. O le mangaku le wa mai ki a polo ma fa ko ia longa la ngonga ma longa ma fa fa. Nga te kala nga ia sa o le mele. Amen. Ba fa ku puna ia ia le mai o le ala fi wa fo ku. Ko nga fo ia fo. Ele ki wa ile ma. Ai ole mai le kupui, ole mai fa le nganga ole, ole le loko fa mangan. Amen.
anga yele le testimony inga ua ole fafinge nga nga foile mang por ka o yo le testimony le kinge nga ave ile lang fa maka a ngelu ile ma lo le kuama a femela inga ua o akura le kinge le male ange e kiki lo ku kinge le ko kongole ole pale ole lo ka mai ile fafinge le femela ole kala le kinge le angelu le ai sale me wa lenga lo ka fafinge le pale al fafinge le sali li wa lo ko ka maka le o le fingele nga makua makaukia langa na unga. O kele kaka nga whamaro lui. O kele kaka nga li liu mai ai. I kalikongu ya Yesu ma whapenga nga whaolainga i lako. Aore kala le angelu nga whai kenge. Amen. Waalanga kore whafingele kongu. O le loko le whamangano i rongo ua. Le makaukia kele. Ia. Amen. Wakako waila e mon me ole ka sa alfa ko e ngore testimony ka ka u fai kau le kusinga u fai kau. Amen. Awalen le ko tu mai Yesu le upui. Fa mangano, a fa pela le u fe kala Yesu le ko fa mangano. La na me ka e ke le fa mangano. Awa ke le lo le si lu pe le si se ko ngele lu molo so fo mo ka ko. E lo pe ke le fa mangalo ngi a king lo male lo a kwa ya lo le fa mangalo ya ka ka ni an sili ka ku saola le ona fa va u. Amen. E pe se ka nga le o va ku i ke or ka ya or ni. Ma ka ki la o finge le pa o le. Pa o la fo fa malo lo ka nga. A wa la le ya lo le lang yo le lo ko le fa mangalo. Amen. E o le soifuanga foi le ke soifua mo ka ko wola e mo mia ka ko fa mangalo ye o lo fa penga nga nga i me foi ma ye ka kalo foi mo la ko lis foi la fa mangalo nga mo la ko ye fa mangia le o le ku e ki a la ka me o la foi la le lang ye le ku lo soifua mo lo awa umma lo fa mangalo nga boka nga ka ya e fio me nga ke le nga i si foi ka ko le ala fela le ala kalaka inga umar soifu. Uma failo ka kalonga muli ka liga Yesu. Ia ma wilisi lang fa mga longa mo ka male fifia. Ma ko pa wala ka mile ma wailo nga ola mo longa maros. Amen. Inga ke fayele ka kalo le nga ke fa mga lo inga ka umaro fa penga nga le fifia. Ia ai yo or ka mi e malanga ya mala ko ilo le mo ngalo ime. Ya e ba ya foi ko nga kalonga ke mi mulbuli awa pe foi le le aka foi le pa kale sa le ku kam pa Yesu. Amen. Anga sala mo ya le kele ko sanga mafia na fai ai le ami le anga ma ke nga ye foi pa kale le ko le fa manga. Ai ko ke mi ai no mo sa ko mai ya ole mai ya mo mai no sala bo. Ya nga kali ai Yesu. Yo ma mo no ma mo le fa. Amen. Pero ko nga me nga ya foi lele ka ko foi la fa fonga me se foi tino que vision neta ma galo amende ko foi kam fai kam masui ku ile ko ne me nga fa yele ko ar ka ko ngalo fa ma galo amende ya la ko e so ko ngarta ta puta ya ne ale wa ka o mai le fai uma for kam ka puta ya ne ya la fa ko lo suba o mana ia tele ba ngale ina ia tato matala fo i vaenga le tato ia wai fai asio nga tele ole nei tau ia pe ona faso fo i pokala menita ia tanga to wol tu nga ia ele i fa mangalo ole si vaenga mana ia pe ato e tomana tu ile o skamo Josefa. Ia. E aku ia vai le mo tangata ile o e aku ia uso Josefa ia Josefa e mai Josefa. Soli. Ke ofo ia ke oko. O leva mo fa mangalo ia te auto. Ia. Ai o mai.
o te anga le lei atu ia te utou ma utou whanau. Le ki o foi upa tuspa ia a wao le mea wa tonu ni manato tangata o lon taunu unga e oti ma whano ai. O le winga tala hoi leli. Kusa le wa levanga release e o se wha mangano. A le ai polonga ia le wali ia. O le mea lai mali e, walanga polonga. Leanga o la kounga whaia le mea leanga ia o se wha. Ia, amen. Lea lau wasa o loko i o se wha. Ma tu lai mai to tonu o le malo ai kupito. Amen. Ua whai ma pale mia. E vai la le ilo le leia le wali ia le lako mea nga whai. O lea la e o aku hoi lele. Ia i o se wha e wha, ma me me se wha. O ia woi soli. Ua lewa ho wha mangalo ia te autou. O le mea la le kupu mo mo tangata i le wha mangalo. Ia. Usa wasili akul polonga o tangata na whaia le mea ia kaika. Ngai lo kaika le o releasing al wha mangalo. Amen. Amen. Kuta la ki kanea na fa na e ngofo ya le la mo ale ko kongo ia. Ioi. A le kaimi a tātou te wha mangalo. E le ngata e ke wa ai mangui o le atua. Ai te wa ai le anga i mea tangata. Le wingal tala wili. E wakula le wali. Ok, ke le wali. Me soli. Le ai le. E se le o se wha le ngako oi. I le lua. E se le o se wha le o. O se wha fou le o. O le ali e. O le wang wha mangalo ka ko a le a kakam whai ali e whasioti tatou usu. E mana ia tele lwa inga leo tatou ia. Awane ia moni il tatou wha mangalo. Amen. Ina ia angalele i maile atu ia te tatou. Le tatou whai me whasolu. O le si wa inga le ia i tatou. Le wa umana o Yesu fo ai. O le wala tatalu. O le wala e wha mangalo ai. Ia le whai wa o mai Yesu le. Ia wala e anga pongi ai tau. Ia. Ia a tatou wa waila le whai upu e sfulma le ono. Anga ila lo whai upu e sfulma le wano. Ngai whai meilo le Yesu. Pe au tau ana popongi. Au ane i au tau mata wha anoa noa pe o tangata pe pelo. A wau ala tau wha la leanga o la tau mata. Ina ia i loa e tangata wala tau ana popongi. Mai leo Yesu, o te whaiatu ia te outou, ua maua i la taulo la tau taui, a o oi, pe a e ana pung. Ia o ulou, ma mulu mulu au mata, ina ia i loa e tangata, ua e ana pongi. Ina ia le i loa e tangata. Na o louta mau i le mea lilo, o louta maa fo'i o lo sila sila i le mea lilo, na te avatu faali ali se taui ia te oi. Ia ke loa ele o se mtau pu fou le o toi fa manatu mai Yesu mo tatou nei tai au. Amen. Ele ngai foi nunca upo le pong soli. Ke le foi me waka wa ai e o ai mafukanga ka ke ia sa o le foi me soli. Ma ko lai Ia. Ka ke wa ai foi ia ole tu la awai o po kalame o no le tatou te lunga le launga Yesu fa o wino launga Yesu le o mai fo Yesu le wala le ngapong. Amen. O le si a ngapong ni so le ka ke lo ko a o ki e sau fa amaka fa ngoa mai e lo to e tangata la ngapong ya e pe ya upo Yesu. Ia, ke pola so sila fia pasta ile. Mai awang e kusa refer ale o unga Yesu le au farsayu. Awane i o tau mata wha anoa noa pe o tangata pe pelu. A wawa lato wha ala leanga o lato mata. Ina ia i loa e tangata o lato ana popongi. Au te whaiatu ia te o tau. Ua maua e lato lo lato tau. Tau i la leo tangata ua. O mga afoi lele loa mea tangata la yanga pong. Kai peyo le awa onga Yesu. Ia wa o mai lo Yesu. Aia ulo pe yanga pong. Ma mulu o mata. Ke ufa lele e au lele. Ia per me masangi ai. Ioi. Awa suia fua le. Ina ia lei loa e tangata ua ia na pongi.
Aia, na o louta mā o i le mea lilu. Amen. O louta mā fo i o lo sila i le mea lilu. Na te vatu whaali se taupu ia te oi. Ia, ka ke refia o oi le ae, le nā malalaina, wa sila fia o matato a inga whaafonga mai le tai au. Ia, e ka ulose a ngā pongi ia wa iloa o mai le situ o le lalolangi le whainga a ngā pongi. Ia e o foi ia taita ia. Ia tele o tangata foi lele waka mafuka foi ia, sori. Ia, peise, vai su foi lele tangata le mga oiloa o lai, o le makoe kalesia lai, lai anu mako, wow. Ia, male ngā whaloa. Amen. Aleluia. Ia, e mone o whamaoni le whasoa tai au ni. E pei o le kalkalonga mai ai e su ia i le foi lele ia oe, oea. Ia. Wale homa ka whasoa mai lunga melea, a e kakalo ia ulu oe lou, pa whiawhi mai e kakalo ai. Ia le foi lau sau i le melea, i e whamangalo, ia le foi mai e su i. Ia pe au toa na pongi. Awangi o kou maka whangoa ngoa pe o ka ngaka pelo. Amen. Aole sikanga, so e kasi lea so e anga pongi e, so le kewa kukoi koe au. Amen. Aleluia. Amen. Winga foi lele o le whamtalanga Yesu. Ia, o isi foi e, au foi ki anu makala ila wanga pongi unga ki anga pongi. Awa le, kusone mele mga oe foi lele le ala unga Yesu. E kako ke whaia le mele le meli. Ai a mai le kali e mai whaali ali le kali ya kako. Amen. Ai a whapengela kako ke whailoa mei. On te sili na e mawala se kako kani, se kako kaui mai leo. Amen. Awa leo foi mai nge Yesu. Ia. A kako anga popongi e waka ke maka whangoa ngo. O le sikaka sole makwa whangoa ngoa pe ala wo ki le. Amen. Ale whako a makare anga pongi a ke mea kunga i whōringa o makua wa versu. Amen. Wale koe whōringa ngā pehinga māsangi ai. Awa i roa ala le mea na wakupu wai i ro vai a kunga le poly language. Na wa mai. Kiwa mai. Wai i roa ala le mea na wakupu. A le wa whai mai Yesu. Ia awa kau ke whapenga. Ai anga pongi a oe, anga pongi sa o whai a oe whi au ma oe me masangi whai. A la ele i loa ka maka. O la e whai a oe me masanga whai. A lo anga pongi. Wala fisa o ka ia lo loko ma le kua ele u loa tanga ka leke anga pongi. Ia. Amen. Pako ai loa e ka ngaka e lau anga pongi inga wa umanga. Mo umanga whai lau loko ka lai lau anga pongi ma e whakaile a kua. Ia lau wa umara anga pongi. Lau whako ai loa kai mi murmuri ai. Ia wa isi whaka ngaka e ka lai langa pungi. Ia ora kai me whai langa pungi. Ai anga pungi. Ai langa pungi. E anu aru ka lai langa pungi. Ia ora se whai langa pungi. Ele umale aso langa pungi. Aleluia. Awa isi wa enga na le whai mai Yesu. Amen. Whai mai. Awa wa lato whaala leanga o lato mata. Ina ia iloa tangata wa lato ana pongi, moni. O te whaiatu ia te oto, ua maua i lato lo lato tau. Ma mera whai pasumar fitu. A oi, pe ai ana pongi. Ia ulo ulu, ia e vai lei. O ala ulu me masanga whai. Aru whainga ruenga seru whai leilo ulu. Amen. Whai whai lei, ia, marisi mea ngai sau ai ngā whai mai. Amen. Ina ia leiloa whai mai. Pea e ana pongi, ia ulo ulu, ma mulu o mata. Amen. Furuma maa maka wangir kai au, maa nere. Ai ina ia le iloa e tangata, ua e ana pongi. Na o lota maa o le langi. O ina o lota maa o le mea lilo. O lota maa foi oro sila i le mea lilo. Na te ava tufa ali se tau ia te oi. Amen. Fai fale le. Ei oi. Ke u fale le ia oi, ia whamagai e pe ane me masanga iai. Ia. O leilo ulu ma seru whale lei. Amen. E le whape oro le aso ke anga pongi e ngai sau le whape ua mai lo wao. Le nania. E lo koe ka ngakale mea lei. A leo whita lai sa oa i e su te au. Pake pe al me masanga whai ai. A lo loko ia malau ana pongi. Lai ke whiso ka ia i leo. Aleluia. E le whaila si tala kako e whaima whaalau do ako whapea. E oa ulu ke anga pongi.
Amen. Wa o leo ke anga pongi ngai, na wa yesi ko nga pongi nga e ka pungi le ongo ka kala de bat. Ai ko nga me nga kala nga pongi. Amen. Ai ka pungi ale on pongi le ongo. Ai ko ka ele balu ko kala la. Amen. Yo le fisi yo o nga la ko nga pongi nga penga. A o ya malawa nga pongi male. O le be lito na me nga. Amen. Amen. A maule anga pongi fu. Se o le sila le akua. E le sila le akua le ke le umbi po le fia ngia songa anga pongi e po le pupu le songa anga pongi. Ana me la so e mai le akua po fa maungi lo po le fainga lo anga pongi. Amen. Ma le sia me anga e ke le fai ka ko anga pongi. Pa pe o ki ke le aso ko ke anga pongi. Ka ko le fa maungi e nga aso e mai ka ke anga pongi. Amen. An be la fi mga oi pe talenga Yesu le sau. O ya mga ia. Anga pongi fo ile akua ma. Na se kemi we fa ka pula ile li tanga pongi. Ya mar kemi ka kala. Wa isi ya ka kai e fa mau le ongo. Ia ka kala le ongo. Kusa la ka kala le nga fa ile akua le la ka pongi lo wasu. Fa mau lo le ongo. Ka kala le ongo. Porque la isi anga pongi. E o mga ka ile akua kemi ka kala. Ai afa ele aso ko kala sfulu. Fera o sa ora foi ngalo o pongi mele. Leila, wa ka ko pelo foi la ile ko bene, anga lewa o manga, le ka wa le ko e teke le ko me. Amen. Ole ala ka ko kaminga ku ile ko ka pungi ka ko anga pongi mar kaminga ku ile ko ka kala. Ka wa kaminga. Amen. Ale fa pero ka ko kalo ile akua ka ko anga pungi la makale o ko kala le. A ka es fulu wa ko manga yero mo ngi mayo le falai ma mo lesa. E ke yar ka ko lai ngalo o pungi fulu ala le o le ko kala. Pela no fa so ko ke alta ya. Ile mo mi ala le ko ke le por ai mo mi le ko no ko fa yero ko. Amen. Si sila le ko fa ma o yo ka. Mai yo le amo. En melo la pongi pe fa karo ngai vai fo is kama. Amen. Ai le o se mea e fa pe nga pe ka ko ke manga ku mai me me ora pu. Ango yo le la u mai fo yo wa. Le fo ke anga pongi mo ro fo manga onga le ku ile ku. Amen. Le fo ke ka ko ke anga pongi yo le as fo se manga onga fa ko le ka o ko kongo le ainga. Yo o se manga onga le ka o ko kongo le ka le sia. Wa ngi me ro mo mbia. Ye ka ko ke anga pongi e inga ia. Nga ia ka ko ku ile ku a fa pela la ka ko te kinga ka mi nga ku ile ku e ka si foi ile ku ka mi nga amen ele fa pela e pelo le ku e la ka ko fa mau le ka ko ma pong yo le ka ko foi fe nga ma le ku ile pong ile ka la e fa mau ya le ku ala me le ku ka ko wa ile fa mau amen ka ko wai ke ka ko le fa mau isi ke me fai ka ko ampun porque mi wo o le porque mi wo kala le lima amen le se foi kai mi e a fa ele aso wo ka kala wo ka ko e usika ile me sa ka ko ku ile ku ka ko foi fe nga male ku ka ko ampun fai e pele foi mai Yesu I ka ko ta ya no ya lo winga wo foi la ka ko ka wil me nga amen ele va pela o se ma upu le fa pare upu le ka ki le fionga le tu le upu le o fe kala ye Yesu amen aleluia inga ka ko foi me o mai ku se marka ko ki ngonga marka ko nga fai le e ale la ko wa ka ko nga pu ele manga onga ele nga e ang pong amen e foi manga onga to ke manga o mia foi ya o ya foi nga pong makai kainga fa pe o manga o le ku le ase me manga o le ku inga e fa kelen fa unga le ku ko fa pe nga o nga lu mai le ku yo ka ko ia ka ku ke nga pongi fo menga asia ka ku ke mo mi ase ia fa o ge inga ka ko ka nga kai le ku kingo le ai amen inga ia ka ko fa ka nga inga se me chau le ku e mai ka ko ngora nga ko inga le ka ko se me fo ia nga pongi ai mo ke le lo fo po la le menga ke nga pongi ai le foi lo que anga pongi au ia ile ku maku ile ku sa mana manga onga le wa nit ku pongo le ai ia por manga lo mia o pongo le menga ke lo vala winga
Mas se o manga punha ka ele meu ang pungi maku ele ku at pawal me yai ele le ka ele kalingale Yesu ele lang pun le fa maung e foi amen ka ko fa maung lang pun wala ala ka minga ku ele ku e kala ele was ka ele ku amen pe ka pungi ala was ele ku ele o e fe ele ku ola o pungi ele la ka pungi le o kala le ba ka ele ku le kala le ba amen ya fa ma kami ku ai ai me sili la wa ya sili la wa e ka wa ku le ku le mele no wa le nga la su mele ku le nga i no le nga i no fa na mede aleluya pe la le ka le nga Yesu ka ko nga pu ya nga pongi oi u wa ka u le ku la mga oma ka u le ku le nga ke mga oi ya on fa ma wi mai fo le ku so male mana nga pongi pe yo ma kako karkar ngoel kaya oringi ya bar faso ya ba se foi la nga Yesu mo bo wale mo kwa mbia la nga Yesu e lo por lo on waso nga la nga Yesu mo amen amen e fa ala singa ke leo le la nga Yesu ya ai le yo ese la ka kamala la nga Yesu nga ngo fo ya ka fa ngo ngo la nga Yesu ma ma yo la nga Yesu ya se fa kai kai nga foi mo ka yo ka ko pe a fai kula pe kula yo wa makanga banu le no riskata wa le fa no na ke no mo fia wa mi ngoi ka ka ya ga no foi la ya le wa le fia I na ai ba la amen wa so ya la wa Yesu ai le mo se ko vai ko ku si pa ya fa pe mo yo na tu muli ele o ni stanga ta mai le la wa Yesu pa amen le mo ko le na la no o le upo o lai o le upo mo vi ai asko e fang foi nga mo ka ko amen ai no keriso male ai male tino keriso neta ya o mai foi fa ngolong mai ya ya mongi la wang pong pai fa maongi ka ko ang pong nga ku ile kuar ka mi nga ka lo fa mau lo ang pong namar ka mi ka la ila ang pong amen we nga me ko fo mai ka ku fa no kuno la e kilo fia ka la nga la ang pong ya la ni or ka mi ka la ila ang pong amen aleluia alos foi me nga su e mai foi ele ku amen ke le o ki ya pa e kasia le aso nga ke ang pong ya ai ku nga ka mi sacrifice e moleli amen ya se ko e po nga ka ku ta ku ta nei lo sumo mai malo faftai singa mai mea le ka me ole vai nga foi le ole taimi na e tu ina tu ile tua ele ole umila po le pupu a o lau ta utino ngai le tua ya ole mea na silio na ta ua ile sila fanga le tua a fa pe na e tu ina tu ile tua ole fa kai ka inga a fa pe ole ono spulua ya ai le fa pe ole le ono spulua ai te ile tua fa lo bu ko ele kale ba lo ko e kale o pa oi kima ai te ile tua fa lo ko mai fa oi wanga longa ingo fuala apa e ole winga tala wailele ole meta o lau tau tinonga na fa ile tua ole kaiminga e ku aku ile tua fa le ongo sulua po le ongo sesi taimi ole mea na pito silion tau o tuli mai ele tua o ka ko fa maungi mene pe kasi le aso ole mea nga le tuli mai le tua o ka ko fa maungi ai ole foi ele afia matangi sfam talanga o fa so ai o le tato ongol melu o la unga isu ai le fa pe ole o ka ko ku ile tu ole luas ful kasi pe se fulu aso ai le fa maungi ka ko yaso ye luas ful kasi pe se fulu a fa pe o ka ko ku ile tu o fiku aso ya esa iri mai ele tu o ka ko fa maungi nga amen ai a lua ko lua so ai makua isila me le tol ka ko fa mau ia vi ia le tu ia o se ta ku foi le ona mala mali ai fa ta la fo ia ai o le mele tupu ia o le mele tupu kupu me al taimi o la fa sai ia le wo me al taimi o le
o le ngai tau fo tato ia o le ai ku ia ia toi loa la ta me ia se male vaenga ai ta o le si vaenga wa toi lua vaenga ia totoi ia le fa uma lo le tato tau ia tato mai lo tai au fa uma launga Iesu ia tau i fo i male taimi male va no mai o la sunga fisi au mai le o le si vaenga le tato o ia amen umana o Iesu fo a umana o Iesu le tatalu umana o Iesu le ana pong fa mangalu le lau tato ia i le si vaenga te maua i le fai po suma le ivanga i lo suma le fa mai le Iesu i o tou tolo ai o le langi awa o mai fo le Iesu le mai aua tau te tolo ai o mo o tou lalangi o iai le monga ma le ele fa umatia ai o iai fo i tangata ngā oie eli atu manga o iai a ia o tou tolo ai o mo o tou le langi ele o iai se monga po o se ele fa umatia ai ele o iai fo i tangata ngā oi eli atu manga o iai o inga manga ia fo i leo mangingo i pastor ma le whafunga mea tato e le inganga ka ngā oi le langi au me le ia o Iesu a wawa o le mea wa iai lo utou oa e iai ato fo i mao o tou loto sila fia le Iesu le kokele o le moto tangata le whaalongolongo mai te o kamai a le se mele kanga e ngofo mai ale si mako ile fi ia la unga Iesu awa alo Iesu ia o tolo ai o le langi wa usi la fia le Iesu o le o a mal kamau a inga ngei soifuanga ka ko ke ia o le ei mo tato roto ia kasile vai nga mana ia na o Iesu nga fai mai Iesu a wa le me wa ia lo to o e ia ato fo i mo o to loto o le la mepa o le tino o mata ia pe a fai fo i le leo mata e malama o mai lo tino ai a fai e le anga o mata e pouliuli o mai lo tino me leo Iesu a fai e pouliuli le malama o to tonu ia te oi na mat ona matua tele ai lea o le pouliuli e leise mea e na te mawhai au na ia li e to lua a wai ino o ia i le tasi ai alufa atu i le tasi mai le Iesu e whapi atu ia i le tasi ai whaalea o ngā i le tasi tautele mawhai au na i le atua atoa ia makua maa ngai au upunga e whaamkala me ngā Iesu le sei uma wa ko pela usunga le upule so le o le makua ma mafa le upule ufa o ga me Iesu na ma moni upule ma moni eu mana ia foi wale fa fonga bel tato ai ia fa pe le fa kwa fa fonga le upule o le ma moni ia wa nga foi lo fa fonga me pokala me litaia le ole a so nia tu fo ile lau nei ai ma ia kele ma Iesu ele fa tato o na nia tu se lua ele fai on tato tolo ai o ni lo langi tato o na ile li ai tato wa tolo ai o le langi ma tato o na ile li ia kasila le vai nga tau o tele te fa fonga mel tato ai na le sila fia le Iesu me o iai o tato roto malanga fa lo amen aleluia e peiole o la foia va vai atu le no le Iesu pe le fa pe ma Iesu o nge fasilia le o ale mo o nge fasilia le o la langia oi ia amen pe o foi le fa mo muale o la langia oi ngai lo le ku amen na wale pe o ngai fai tau me taun ia wale sa le alfa kalinga le Iesu amen kakanga o ile ke me foi fai fa mo singo ngai ke me ke kakanga haleluya kakai nga oi mai ku pe ko ngo me la finga ngai haleluya male ala fa ko a ku mai ka ko o lo le panga mission mai Iesu le upule ko ki le la wa le Iesu le ba le ku se ma kai amen awa o sila fia le le Iesu o le me ala ye le lua ka la ka la fi mo lo ko amen amen
Pe fai mai as fuka la ku pe la ma wa ma lo ko las fuka la me la ku wai. Amen. La fai mai Yesu. Awo to ai o a mo to le la rangi o ye mo male ele fa umatia o ye fu tanga o ye eli nai o ye fu tanga o ye eli atu manga o yai. Men e pe ole la wa ba ai fu ye le talenga le Yesu. E pe o lea mai e Yesu le pe o ngō wha soa ke o te anu. Awa ngai whasilia mea ia ngai lole. Ngai lole hua. Amen. Ia wao le siaka ngaka ua makuale ia sea kua ilonga ia soi fua. Amen. Ina wa ia maua le tamau a inga ma le kele o mea o whamangu ia ilea kua ionga lima. Ia wa veala ma mea o whakua kua ilo ni mele. Awa le whakua kua loa ilea kua. Hallelujah. Amen. E maka ulia foi le upo a ka, vika le salamo ka, vika le whape ai ile kamalo, foi le foi mai, inga wo ia, umau ngā whai o ngā whale, saiko umau ngā whale, ia ngā kamau ai. Whai leo leo ngā kala whape, aloa ngā ngai, ia e sa uiungi mai ka penga lewo, umau usang ia, umame ia mo. Ia. Amen. Ai o le po wa moe ai whai vai lea kua ia i kamalo, o e ngā le mani. Ia. Amia la nga ngilo wa nga o ia fai mai me. Amen. Amen. Hallelujah. E pe fa pe ngale wingo fitalenga Yesu. E le fa pe foi le wale o ngale ku pe ka ku e wa. Amen. Ale me le ke lo ya u yo le mai le fitalenga Yesu. Awange fasilia me ia. Ia. Ai lo le ku le ka ku ke o mo ye. Ia le li. Amen. Au le o foi le foi mai Yesu. Awa o le me o ye o ko noko. O le me o ye o ko o ye fa kasimo ko noko. Amen. E sa le ia. Amen. Fa pe ngano la wa ko kupe o I ko fale ke ko le ia au mai. Amen. Hallelujah. O fea le me e alu ia wa ngano wa iloe ke le sispengi le ko ngolo. E kuma mai ke ko so le ia ka val ponale mama ke ko ia le ia o ke wa nga ia se ka kala ia o ko fale la kupe. Amen. Ole upula nga Yesu le sa wai. Ale upule pe nga fata o ta ne male fa so ho ta. Awanga I fasilia le ka mau a inga ma me waka ko mau ngai lo le. Ia le li. Awa ia ka nga ka mau ko ma ka nga mau me o fa pe nga le la ko la monga ma la ko manga. Wale ai la se la ko ko fa ko inga o le ko. Awala be lo la ko fa ko ngai me ia. Ia. Al fisili la ya ki o ka ya pe o fisili la le ko nga fa ko inga le. A abela nga ngilo wola wa ila fa male. Wa ila la sa ka fa ilu wala u fu mimba o ila lima se fu mi o nga ngai. Amen. Ya ngo me lo ka ese pule ya me nga. Amen. Ai pe o ka lenga Yesu le so we. Amen. Awangi fasilia me ia I ka ko ile working. Ai fasilia ko le fa mangwia ya ka ko. Ia le tu. Kaulang ka ko fasilinga pe ka kaung ka ko fa mu inga le ko. Ngai lor ka ko mau a inga ma be o ka ko mo. Amen. Hallelujah. Pe o sa u fa so aku ngai ile mata u pule pole kalinga le Yesu. Ya, ai fa mai. Yo ko ko ai ko le nami. Amen. Le ole le la. Ya. Oli file mu pa. Amen. Amen. Oli la ngam ia aso uma. Amala ngai le mfainga ngau Yesus. Ia le tu. Le kai kan mfainga ngau Yesus me nga wa me nga e kupu ye. Oi. Ya war kupe ye me nga fa ngo fi nga roka ka ngau vai foi masini kupe ye kongo o boma be fa pe. Ki nga nga ba masini se le ko ka le pe ka koso I mai ama. Amen. Ale sa le ya le upo Yesu. Doko ka nga o ye nga o ma. Ai ka ko kolo ai o le la. Ile ya se nga o ye sa wa. Ile ave se ngo fia. Ile nga o ye se nga o so o ma so o le nga pa. Ile nga o ye se. Amen. E kupu pele la nga ya ka ko ma kupu pele o nga le ko ya ka ko. Ongo le ka ki sa ili le. Le o la le o la le lang.
Amen. Ko e mu anga lei anga lofa. Amen. Haleluya. Me o manga o mai ele ku ai fa ku ko ka ko oli o ngale ole o anga le lang ile ka ko ke mo. Amen. Muminga la ka ko ke mo mi ala le o anga ka ko ke oli ele fa pe o fa le anga inga le o le lo lang ni. O me ka ka ko mo mi ai fa ki ngo ngai nga ru nga le ku. Ma fa ki ngo inga ime uma ka ko ke manga fa ki ngo inga me uma ka ko ke manga mi. Amen. Ale winga le uku o talenga Yesu awangi fasi me nga ngai lo le ku. Amen. Ia fa mo mo ale be. Amen. Haleluya. O inga au mai ku pe a o le ku. O inga mai ka mau ai ngai ki o le ku. Amen. No isila ka ngaka pe o be lo ke le o me man ke lo ka mau ai fa pe a ngai lo le o ia o ma no sila fa yin me le. Amen. Haleluya. Ia pe o le. Ia sko ingo me prangesa. Ia ka masang. Ka ko mau ai ka mo me ngai mau male ke leo paperongi ia o soro le monge kuwa i ruma pa mai ia leo paperoni e tele nei no fai lo manos no wana manos ai o le posa o le kuwa ko kofi de pa kuwa vange kai ia fa sawar ai fa kasi mamang ia saukia le kingo le po pupu makiu e de fa nga kai le kuwa me ale me le manga ile kuwa ole fa mo le ko mega amen fa mo le ko ka ko ma ainga me ko ka a wailos ka ko manos ia nga visidi o nga mai ka ko manos ia ska ko manos manos si mai le ko le ki ko fa le po sa o le ko fo lo ki amen e ke mo le sia so ma kwa ele la va a ki ala me le sia fa fo wingo lo manos amen que ela eles caem para um pouco fogo falo um mangui alo falo um loki um ngano venga ngale ko le fa le po pe ko fa ya ka ko mu ei mas no mi o vai mas o angelo no mi lo ko amen no mi lo ulo amen ki ngalo ki ngo lesi ya so fa ingalo e que ela foi escaia foi mo foi nesse mano se fo amen la la pe um erca ta puta ya awang fa mo le ko me ia haleluya ma fo itupe ma me ka ko mo fa ma wia le ko lo ai awang ingalo ele o le malosi o ele o le poko ele o ka mau ai ngo ka ko ai o fa ma wia nga le ko la yo nga au fa ma wia wa fa ngo fien ka le ko be se ma me ya ka ko le sfenka ale ko be se ma wia ya nga fa ma wia ma ya ka ko le fa mo inga le ko I me ka ko ke fa amen mo le ko ya oi mo le ko ya ka ko ya mo ko fa mo via mai foi le ko ba le si no le ko ai o le ai tengo me la kasia le ko ya fo fuanga ma ka ko kala mi o ai amen e la le ko e paso a kunga ni ta ya o sa fo i male mta ko pio le ta tu talo noi amen ya awai ka wan ka ko sa ili me ngalo ye mo ya awa le ale lang yale ko lo so fo mo lo ka ko ke o ai ko ka mo ai mo la lang ya ku ka no le apo foi le amen me fasi si le foi la ia le o ya o si o foi pale la o singa ma si o foi mali ma le o le se me kasi ka ko ma ka ko ai ka o ko pe me ia le la lo lang sa le ska ka ese pule ya alfisi a fa mo ngela me ya ki oya mawaro so fo maro ai a ora ka mi wa polo ma ngaba po wa o ka mi ki la le ka ko kalila fa ya ku ile ku wa ka mi ai so fo mo la la langi amen ai a ka ko fa mo le ku ngai lo me wa o mai la bala o le ku ala wa ya fi aisia la wa ye lo fa mo mo ye lo ka ko ko wa ka ko le fa mo me la langi le fa pe mai le kama ai ngale e karati e no ka ko alu le fa amen al ka ko ia sai linga mal ka ko fo ia pa no ngai le tu pa ua le ko yo la amen yo ka vika pa mo le ko yo la yo ma fa ia le ko me manga o ye lo haleluya bene ya pe os ko e so ko marta ya ne ya alela ka for sunga ya mai ke
ma me le vai ngo tole tato po kala ia ma tato aga e to foi fai uma tato ba lu ta au ne fia o ne ta au ma lo fa tai te lo no le ta taimi le e tau i la vai nga le toi ma ta taimi ia le la amata me atu ia ona va toi foi le la sunga le la ka ka lima mingu ke sul mingu ke le toi abas ia ona ta suma lua le anga i mai ia le sunga fenga nga ia fiu mo tato por kala me ai mai nu toi fala o minute wa le wa toi va minute mana ia tele vai nga le sa esa no ia ile ona o le fa mo o le fesili foi le ta auto mo tato ta nei le ai ngole to fa fonga mai o le ala fa mo na ia wa le na tau lunga le o nga Yesu ile va enga le mfene au na ni to se lu ste metas me le Yesu o le la me politino o mata ia pe a fai fo ile le o mata e mala o mai la valutino ai a fai ele anga o mata e pouliuli mai lo tino me le Yesu a fai e pouliuli le mala o totonu ia te oi ona matua tele ile o le pouliuli ele ai la se sinate ma fai ona au na i ali e to lua a wai no ino o ile tas ai alo fatu o ile tas a le olea e fa pipi ia tu ile tas ai fa le au ngale tas me le Yesu to tele ma fai ona au na ile tua ia se ka fa uma pele upule le ngamen se ninga le upule a toa mama moni ma ngai o fa samoa ngai to ino le ia ole just in case ke wa ye se si e silingi po le wingo le upole ma moni ngai kala ngoa mel tupi nga wa umbong fa so atu le sunga ya tia fau ole kupea nga ai asili lo tato wa lo fo tupi ia bole ai lo se nga tupi ma lo le Yesu totele ma faia ona au na ile atua a toa mama moni ele leila tupi wonge ia vi fo tupi nga e ava ese lo fa mo ile atua pe on sa ngo atu tia fa a sa orka ko fa mo se kia ele leio tato mata pe o la Yesu ai se ale ngol la me pa le o tato tino awana i leanga o tatou mata leanga e pouliuli le malamalama ua i totonu ia te i tatou ia le koe fia ia koe lua mingu ke tia fau le lau aluaku lo i vaenga le toi o tatou fasoa le lau au hao mai lo Yesu i le popole vaia kwa Yesu ni ngofo meo si aulo o le popole melo le Yesu o le mea leo te whai atua ia te outou, sia e ka le si ai. Awane i popole outou i outou wola, i mea tau te ai, ma mea tau te inu ai, po outou tino, i mea tau te ofu ai. E le sili ea le ola i mea ai, ma le tino i le ofu. Melo Yesu, i o kou wawa ai mang felelei. La tau te le lulu saito, pe sele sele, pe whaaputu i fale saito. Ai whangaina i la tau e lo tau ta maa o le lang. E le sili ea o tau le lei i lo la tau. Kai pe alan me le ngai whaaso ai pasta. I le whakaoko o i le lulu saiko. Ngai whai mai la fionga. Wa ia sa ena le fale saito, ma whau le fale saito. Ai o le pofai mai le tua o oe na le vale. A mia na neilo nganga ai whai mai au mea. So ia our priority must be right. E ka kaunga sa o tatou wha mua mua. A ho ora ina sa o tatou wha mua mua. Ele ia ma se mea tatou te popole ai. Mai lo leo Yesu, o ai ea so o tou na te mawhaia i lona popole o na wha teleina le umi o lona o langa i se kupita e tas. Se a foi le mea tau te popole ai ofu. Ia o tou ma fau fau i lau talo talo le wau. Pe wha pe feo tupu. La tau te le ngā lulue, la tau te le milofo. Au te whai atu ia te outou, seo e ka lesia, so li ka lo whai ali ia te outou. O Solomona marona mata ngofi e teli, na le ofu o ia, pei o le tasi o nā mea. Vai vai le ilma kau kia, melo o mei Yesu i. Ia, ke longo lewa umala utaimi. Ia kua kulora ila usunga al whai upu e, whai upu ngai koe. Tolu sfulu anga ila lo le. Ia mara ngang whaaloalo.
Ke lo se o lau sila fia o maltato a ingal va inga leu fai o lau nga Yesu in tau poe. Ia. Tu manatu ala fa o mato il tato por kalame sto manatu tai au nei ma ai kele me lewa fai o tato por kalame. Tu so lewa so lo fe kala isa o ai Yesu ina mona manatu tangata. Wa ye ke me pole ka ka. Eri tai me le mautonu el tangata. Ia pela o me ia lau mai Yesu i. Wa ole se me le pole ka ka lea. Ole le ai se me ai ele no se me ai pole ris ka. Ia. Amen. Ele no foi se ofu po pole ris ka. Ele foi lo se kupe po pole ris ka. Wa pe au me ia le ma kwa fa pe au me ia le mai o mai Yesu. Ma le foi se le fia Yesu. O me ia le ku por soi fuanga ka Yesu uma. Amen. Ele nga ka inga po pole longa loko i me ai. Po pole longa loko i me i. Amen. Po pole longa kingo. Ma me ofu ai. Amen. Ale foi me Yesu. Ele siri e le ola. Ile me ai. Yeah. Amen. Siri aku la lo ola ngai lo me ia. Amen. Ale foi me Yesu. Siri aku lo ola ngai lo me. Me ia po pole ka ko. So le sa le le ia. Isi aka mi so le makwa po pole ai ska ka pelengi me ai. Aleluia. Amen. Ale foi me Yesu. Au ka ko pole foi me nga. Amen. Pule ai sa wala ale me ai wo ye no i fa kai le ko me ai ale foi me Yesu. Ye foi me ai tau las. Amen. Ai sa wala al fa la ole me le no ola. Wa ma ngai nga. Wa ma ngai nga me ai. Fa kai le ko mai mo ka ko me ai. Amen. E ka ko pole ala me ai. E ka ko ba ai sia ku ye fia ai. Yo me la nga ke lo fai foi le nga ku. Le ala fa ka ngar fa la wala pe ke le fia ai. Ane makwa mo mir ka kala i ora mo mir nga lala. Amen. Ane le fa mai Yesu, yo ko ke pole foi me nga. Amen. Fa mai la ia male fa upune sa wina. Ele sili ele ola ile me ai. Male tino ile of. Yo to wa vai man fele le. La to te le lulu sai. Yo vai le. Vai se man fele le o anu lulu se sai. Halleluja. Ala fisiku sa wale fa mai Yesu. Ele ai. E power me la sa ngi mong fele le ai se. Amen. O le fanga ile ku. Amen. Alleluia. Ele ngatala na afa mai. Amen. Fai upunai wa ia se o to nate me fai lo no pole no fa tele ina le umi o lo na ola ile ku pita tas. Amen. Wa ba ile kasi le ku pika. Ele fa pe mai Yesu a me lua kas. Ya ele ma fai ka ko pole fa umi ka ko wola. Ele ma fai ka ko fa umi ka ko wola se mi ke po se ko mes kas. A wa ile ka usia ka ko. Ole ku. Amen. Ole ile a ole tu elunga ya ki ka ko. O ia foi nga ke ka usia ka ko me uma. Amen. Le ala fa me le la fa uma tu ta to ta ta ne. Vai mesmo vai por suma le suma le iva. Ai o te fai atu ia te oto. O solo monga malo na mata ngo fietele. Na le ofo o ie pe o stacionamia. O le ale poko solo monga nga ia imalonga kama. Ele kofo solo monga le mawia le. Amen. Amen. Ele ia se poko ele kofo solo monga i le mele fa mai Yesu. Anga nga ia era kami nga fei ele poko solo monga. Amen. Ma ele kami nga pa u ele poko solo monga. O le alonga ka mai malonga poko ngai na fa se ngari poko so mo. Amen. Hallelujah. Pela le wa mai Yesu. Amen. Bye. Au te fai atu ia to Solomona malona matango fietele na le ufo o ie pe o na mea. A fai e fa pea o na fa fo winna ele atua le vao o le whanua. O ola mai le aso. Ai lafua ina atai au ile o ngau. Ele siri ea o na fa fo winna o tou we fa tu i titi. Amen. Fa fo winga ka ko ele ku ya so uma. Fa fo ka ko la fa ko ya o la fa ko ya a si sila mai le ku ya te ta to le me la fina ngalo ele ku. E fa fo wa ka ko ele ku ya so uma. Fa fo wa ka ko ele tu ya so uma. Fa fa po su martasi nga ya foi mai ole nei. Awane o to pole. Ma fa pe ani. Ia mea tātou te ai, ia foi mea tātou te inua.
Nia foi mea tātou te ofuai. A wā o mea uma ia o sa ilia e nu esi. A wā o sila fia lo o tōta mā o le lami. Amene. Ia mea uma, ia te o tō. A ia o tō mo e sa ili le maro le tua malana mi o tō. O na whao pōpō atu lea o ia mea uma ia te o tō. Le nei, a wā tō te popole le aso atai au. A wā e popole le aso atai au. Ia na lava mea. E te tau le aso. Lo na lava le ama. Amen. Vai lei. Ia, o le singa wha marosi e Yesu mo kako. Sa ili le maro le tua. Amen. Pe anga whai aku fo isa maa ua whasoa. Pa mua le koe ki oi mea umai ke iai. O mai leo le koe isi mea ia ke manguia. E wangi wha mua ngare ka mau a inga male oa ia ki o. E wha ronga nua le koe. Wai mawhai ankango le koe koe ave isi mea ngai ia ki o. Ia, onga le kaurole ka kore wha moe mare tau si unga po i o tātu tau whati si yonga. A le wa mai sa oa Yesu i. Yoko mua sa ili le koe malanga mi kongu. Amene. Pa mua le koe o ka kouana. Pa mua le tua i o fufuanga. Pa mua le koe o ka ko kamima mea umoye. Ia ko wha popo mai lo le koe le si mea ngai ke mga mia. E ala ila katonga, e ala ila wapongi, e ala ila kalo, e ala ila ufoa. Maka upu sa kalangoa kungiye. Ia ona wha manuia mai leo le tua ia ti tatou. Wai mele mare whai mule anga sa wainga. Kosu mare wha. Wai mele Yesu ule nei. Awa to te popole le aso al kai au. Ni kele ala kako. Le popole le aso kai au. Pole ale me ai kai au. Amen. Alo wai mai Yesu. Awa to te popole le aso atai au. Awa e popole le aso atai au. Ia na lava mea. O inga sa wale aso ia mo waia. Waia ma me kuku wai. Pea li kakalo le li. Ile anga o Yesu. Ia e fo ai mai mea ai tau mo le aso. Ala le mea wa mai e le kua le aso regi. Kai le kua le mea wa mai. Amen. Ele fa pia fo ai me le kua le mea le aso le. Awa e koe manga o fo i sisi mea e. Amede. O le mea e wa mai e le kua. Pe e legi. Pe koko alaisa le aso regi. Kai le kua ngawa. Amele mea ai kakau mo hingi aso. Amede. O foi le kai au. Ko sa mi foi le kua koe. Me foi sisi mea kai au. Si le kuna le mea mai e le kai au. Pai ro le mea mai e le kua. Amen. Wale foi me foi upule soi. E te tau i le aso lo na lava le apa. Wala me sungi. Ia le aso alge. Amen. Ia ole. Te wha marusinga mo tato ka inga te aole. Ia tato i loa. Leo umana fola uma Yesu na la unga. Ia. Mea fo ia pe ona tal no ato ia. Oela ingo ke viso male tino. Ke viso le neta ia. Ole manguia nga mo oi. Amen. Ole manguia nga mo kako. Ia le umana wha aso ato fo ia ala ile. Hoai. Ia. Wala talo. Amen. Ala lo fa mangalo. Amen. Aleluia. Me uma vaenga na pe ma tata no tala la uma Yesu. Ya la fola ko fa mai Yesu mi. Ya. Me uma la ia pe uma fa mai ele fionga le tu ma fa so mai ai le upo le tu ya tatu. Te tau so ina lo tatu lola. Ya. Ya tatu fa ia me ia. Ya o fa manguia mai le tu ya tatu ko la le tu ala lo tatu por kala. Pa mo le ko ia ki ia o wha mua le lea kua oi. A mene. A ka ko wha mua inga lea kua. Ia o wha lea kua wha mua kaku. Amen. Aleluia. Ia au se tātou pasoa palenganga na neta au por tātou malu palenganga na neta au. Ia ngale leile tua. Ufuanga po kalame o la singa umon ne yasu. Ia yeile ngale leile o le tua ia. Oi atu nea tsunga ia mai. Ia mo le wha uino tātou por kalame. Ai tātou tu e whiula i laso ata au. Bene. Amen. Ia, mo le atu whaftai tele la sunga te whau mo le tātou malu tai o whalenganga. Nei aso ia, te irole la tātou anga ia tātou ai mai nu le ua anga i mai sunga ia fiu. O le tatalo sa mo le tinu pele manu ia tele tiu te mawhaiva. Nei aso tātou whila i whale aso atai au, ma sunga i le whai au ia te whau mafuta mai Melbourne. Ia wā le tātou malu tai o whalenganga. O ne emsia o le vaenga muli leo la launga Yesu le aso atai au. Tātou whiloa i lon taimi masani, tāo sfulu i Aotearoa nei, i au tāna al fitu i Melbourne. Ia e mea tau nei, ma leo so au auna, soifua ma ia manuia. Ia, manuia le aso, pāse fua.